2025 kum June tha ni 23 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun Hebrew-te a lian 12, a no 1 pan 3. Ei i hih leh i kimkot ah hih za a tam mihonpi tetti i nei hi. Tua ahi kom i mai hong khak thei na theampo le hong lencip thei mawhnate vawkin i mai-ah tai kidemna sungah thin khensatsa in tai tek tawng. A kipatna pan a tawp dong upna a piangsakpa, a kicingsakpa Jesu mitsuan tawng. Ama sia thinglamte hangin thin kiam ngawl hi. Ama a ngah nginge lungdamna hangin thinglamte tungah maizum thina sia phamawh sa ngawl zaw a, tu-in Pathian tokhum ziatsangah to hi. Ama thuakna teng ngaihsun vun. Bangzah in mawhneite i a nasia taktak etsakna thuak ziam? Tua ahi kom note zong thin kiam heh un, hanciam vun. I mai hong khah thei na theampo le hong lencip thei mawhnate vawkin. Hebrew-te a lian 12, a no 1. Ki-awhcip. Tangmai sannguite in ka huan sung hong diapcip hi. Suang kipha lampite kantanin pang tungah kahto a, a dih ngawl belsia ka deibel ante kungte vielcip hi. Ka huansia bangma law ngawl hileng lalcip tuh ahi hi. Tua ahi kom nitak khat ciang a zam khaungui kung le a tete ka hawh kiah hi. Ka ante kungte a khan chinin hong poto kihte theampo ka hawh kiah a, a khah bel ciang bawhbawnte le mengate hong piang hi. Mawhna sia duhhopna, sihvilna le huatsana tawh kibangin ka huan sungah a zamte i ka huan a diapcip bangin i nuntakna hong lalsah hi. Awlmawh ngawlin i om ciang ngaihsutna phangawl khat i thaici-in hong khangto a, i deina le i sepnate hong hencip thei mawhnate in tha sung i khantona tupan hong lencip hi. Hebrew-te Lai Thiangtho atpa in i mai hong khah thei na theampo le hong lencip thei mawhnate vawkin, tua hileh eite in i mai tai kidemna sungah thinkhen satsa in taiteh tawng. I mawhna i hong letna pan suahtakna tu eite in huhna kisam i hihna i phawk uh kisam hi. Midangte le eima le eima in phamawh ngawl hi ci-in i tuat le thuhaksa khat hi thei hi. Thumaanna tawh mawhna sia i pualah po ciang Jesu in i mawhmai thungetnate hong sang a, thakhat thu-in i mawhna hong maisah hi. Amah in bangbangin i nuntak zia khial tuci sia hong lah thei a, Tha Thiangtho i vangliatna tungtawnin i khantona tu hong khahtan mawhnate zawhna tuin hong hu hi. Bang mawhna vangin hong puhsah tawntung ziam? Topa in hih buainate koi bangin ama tung ap tu hong dei ziam? Ka it Topa Pathian awng, nangma hong khuangaisah thei ka sep ka vawtnate le ka ziate hong maisah in. Maisang hunah hong kikhialsah in.